padahk, Eiker padahk, Ronkoa, Eiker, Ronkoa, Eiker Koa. Re ketidohng sasi koaros. Ehupene pahn Ronkoa. Nan rahn kapwuriamwei. Mwahu likin irasi me se kak pwilik sasi audehr menseng irail. Mwohn sasi en kak doudoula, nan sasi wasahn kaweid, nan sasi kaweid wadekpene, minority, I men pekihda sawas, mahsen pwurehng. Uhdahn kadakadakihla ohl namba 189, ire ehu. Kalahngan en Komwasi, Komwasi Pwuhti. Sasi wasahn kaweid, aramas men isingihda, e pilipil pwe e inenen ahneki sihwo. Aramas men mwo, e sansal, soh e sansal nan sasi pwukin Pohnpei, a nan pwukin wai o, irasi pwe e wia kisehn welemen irasi pwe Kora. Nein Kora seri pwihn me isingihda pwili, isingihda Melikaka, ma ngehi sohte sapwungala, sang nan Melikaka 42, lella nan 90 samwa. Ni manokehla pahpa 95, 98. Pwe ira me isingihda pwukoa. Kora, e wia mehn Lipai men, ansou kis pwe e pwili Moses, re seiseilok sang Isip. De e ungada Moses. E idek rehn Moses pwe Isip kihong manaman en kak kaweid ira. Pwe Moses, e kis nsensuwed pahn, pwe e pahn rehn Kora, aramas pwihn me pwili, pwe Kauno Kohs me kihdohng manaman. Ahpw re sohte pwungkin. Ahpw dahme wiawi, Moses kapakap, peki Kauno en kak sewese. De dahme sansal, irasi aramas pwihn, re pwilikihla Kora, irasi sampah ieu me kahla irasi, irasi salongala. A kisehn pwihn, me aramas e peneinei, irasi wia pwihn salongala. De pwe ih me ala lel nan mwehin Nanmwarki Depis, de pwe Nanmwarki Depis me pilada irasi kisehn Kora, pwe irasi en wia soun kou. Irasi wiahkin ara pwukoa ieu, erein sounpar 10 samwa. De pwe dahme mah nsensuwed me, pwe e pepehm. Pwe e sihwokihla, ih e peneinei, irahsi wet mine Israel. E irahsi pwoson Kauno Koht. Irahsi mihmi nan wasa kis me irahsi kalpilipila, e kamehlele pwe sahsi, pil nan wasa kaweid. E pil doadoahk sahsi pwe, e mah pwe e kalpilipila. Ahpw uwen irahsi pwoson Koht, irahsi emenemen irahsi pwurala Israel. De pwe dahme e sahsi wasahn kaweid kasalehdo, pwe nan e sahsi mour, sahsi aramas, en mine ansou kis me sahsi uhdahn anahne Koht. Sahsi sihwokihla, de ngoangkihla, en sewese sahsi. Mine ansou pwihn me sahsi, mine nan sahsi pwunod, kahpwal en nsensuwed, pwe sahsi anahne sawas, a sewese sahsi. Soangen ansou kis mwo ke kahrehiong sahsi lamalam sikisikla, lamalam sikisik mine nan reh sahsi. De kahrehiong sahsi kakensek manokehla Kauno Koht. Ahpw dahme wasahn kaweid de soahng ising me kasalehdo reh sahsi, e pahn sahsi soh pahso, e nsensuwed. A sahsi en ahneki madamadau, en samanda, sahsi en samanda dahme e kalahngan ong sahsi, dahme e kihong sahsi, pwe sahsi en kak en wiahki e sahsi me kansenamwahu, e sahsi kapai, e limpoak. Dahme e kihong sahsi, sahsi en kak en medewehda, ieremen ahneki nsensuwed. Sahsi en soh manokehla pwe ansou koaros me miniminehla pohn sahsi. Pwe ma soh sapeng sahsi ansou kis me, nan sahsi en peki, a sahsi en ahneki koapworopwor. Ansou koaros ahneki koapworopwor, de kak kamehlele pwe uhdahn, in due time, en uhdahn sewesehla sahsi. Kauno Koht ekis wia patehla. En patehla dahme sewese sahsi, a sahsi en kamehlele pwe e soh kak ahneki melielihla sahsi. Oh de sahsi wahnpoaron kasalehda pahn wia pwe Kauno Koht ekis wia manokehla ni aramas. Ke ansou koaros, soangen sahsi. Soh, ni ising men de, aramas men isingihda wasahn kaweid me sahsi sek pilipil, me kihpene rahno, e sek pilada pwe e sek ahneki pahso, de kak nsensuwed, ahpw e kamehlele pwe e sohte kak en peisang, de salosang limpoak en sahsi Koht. E sek kamehlele pwe en uhdahn sewese ih ma pekipeki, ma peki, ma uhdi ansou kis me, ansou mwo. De pwe e sek kaweidki sahsi, pwe sahsi e soh ahneki pahso. Sahsi en ansou koaros kepinga ih, de rapahkihda dahme mwahu ong sahsi, de, I mean, rapahki pwe dahme en kak en mwahu, de en kak en kaperehda ih. Ong en kasalehda pahn wia, me wahnpoaron pil pwe Kauno Koht ekis wia manokehla ni aramas. A sahsi manokehla. Ngehi kamehlele pwe nan sahsi mour, en mine pak ma sahsi nan wasa kis, ma ke diren aramas de sahsi. En, for example, ma sahsi ala imwen wini de sahsi en, wan de sahsi wini de sahsi awiawi, de ira pak, en mine pak ma sahsi lamalam siksikla pwe, ahi, de ira pak. De wasa ma sahsi ala de sahsi anahne, sahsi service en mwadang. Ahpw Kauno Koht pilada pwe en pak, en sewesehla sahsi. Pwe kapikipik ni ekis wia kan manokehla. Nan ire tikitik keieu nan sahsi wasahn kaweid, e pilada reh sahsi pwe siemen de menemen e depend ong pil pwe en kak en mour. Sahsi anahne Koht, sahsi depend ong Koht, sahsi kak ansou pwili ahneki mour. Wahnpoaron kasalehda pwuhn wapa, serien Koht, serien Koht, uhdahn sahsi anahne Koht ansou koaros. Audi pahn ngehi serien Koht, de ngehi manokehla Koht. Ngehi serien Koht, pwe ma ngehi manokehla Koht, de ngehi dipidi, ngehi sehse pwe ia wasa ngehi. Aulo Koht, pwe ansou koaros, kaweid sahsi ansou koaros. De pahn kasalehda se mehn sahsi sang kaweid pwe irasi pwihn me ke rapahki, ke nemenesehla ih, irasi kei sermon nan rahn mour, irasi kei se ahneki mour. E ma e sahsi mour, e sohte koasoandi. Kek sahsi sohte kak pwilikihla, kapai, nekinekid, ong emenemen sahsi, ma ehu rahn. E sehse kasalehda reh sahsi pwe sahsi e sohte koamakisang, e sahsi e wong, e sahsi Kauno Koht. Sahsi e rapahki, lao sahsi dieri, sahsi kolidi, pwe e kak ansou pwili kolokol sahsi. Ei kasalehda pwuhn wapa, pwe aramas men isikihda pwuko, e sehse ahneki nsensuwed, pwe ma ngehi kasalehda pwe e kalipilipil ansou kis pwe ke anahne mihmi wasa kis pwe e samanda irasi siahk me irasi kei wia, irasi me Israel kei ehupene, de wia irasi kamadipw, de pwe e sehse kasamanki, pwe e sehse pwili wia siahk mahs. De samanda de pwe e nsensuwedkihla, pwe e men sehse pwurehng, pwurala nan uhdahn udahn, de pwili wia soangen siahk me irasi me Israel wia. Kamadipw pwurala wia pwe soangen kamadipw Passover. Kamadipw en yeast bread me soh isi. De pwe ngehi kamehlele pwe Kauno Koht, e sohte men sahsi ahneki nsensuwed de pahs. Ma sahsi ahneki pwunod, sahsi samanda ih. Pwe mehkot me pahs de nsensuwed, e wia mehkot me sahsi, sangin sahsi pepe. De pwe ine me kak en sewese sahsi, pwe sahsi kasamanda dahme Kauno Koht kihong sahsi. Sahsi en samanda kilelehdi lipwoak me wiahiong sahsi pohlohpwuo. De ansou koaros sahsi anahne kihong sahsi medemedewe de kupwure sahsi, pwe Kauno Koht dehr me kak en sewese sahsi, audih sahsi, pein sahsi. Ma sahsi ahneki pwunod, e pahs. Sahsi rapahki pwe ihs me kak en sewese sahsi. Ei kamehlele pwe sahsi kak en kihla aramas me lapsang sahsi, e sahsi wahnpoaron pwihn, sahsi kak en peki irasi kak en sewese sahsi. E sahsi en kak en nsenamwahu, ma sahsi ahneki pahs. Pwe ma sahsi ahneki pahs de nsensuwed de sohte pwalihla, e sahsi kak en ahneki soumwahu suka, soumwahu mohngiong, soangen soumwahu pwihn. Me kak en kahrehiong sahsi soumwahu lapalap, e kak pwalih de kak en sahsi. De pahn meriau me keieu kesempwal, ei kamehlele pwe ansou sewese sahsi, sahsi anahne kapakap, de wadek me sahsi dipwisou. Pwe ira dehr me kak en sewese sahsi. Anahne sahsi mouren souleng, pwe anahne sahsi mouren souleng. A soh, de ngehi kamehlele pwe a sahsi en weweidwei, uhdahn sahsi en dipidi. Pwe sahsi anahne Kauno Koht sahsi wehkihla ira, irasi me Israel me ahneki nan soumwahu de irasi me dahme koasoandi ira. A sahsi sehse nsenamwahu pwe ma Kauno sohte kupwurki sahsi, e pahn mwaramwar mehla lakapw de sahsi mehla. A soangen tiahk pwihn me sahsi wia, a Ih e wia kos men me limpoak, e poakohng sahsi. E pahn anahne sahsi en powehdi. Sahsi eso, ma sahsi en peki Kauno de pahn, sahsi eso anahne siksila. Sahsi en kamehlele me uhdahn ehu rahn en sewese sahsi. Kalahngan komwi pahn inoula. Ngehi kaunopda pahn kakan sewese ekis. Sahsi wasahn kaweid en sahsi lipene. Nan rahn kapw kan, Kauno Koht sewese kolelehla, koasoanehdi sapwellime mahsen, sawas mwahu.